Піс пӱӱн тимненчебіс пызырарға хара мӱн. Тимнеп салдыбыс хой иді, хабырғаларын паза чӱлліг сӧӧгін. Хой иді. Ағаа хозымох суун, чеснок паза тус. Кӧдесте суғ тимнеп салғабыс. Ам піс кӧдесті турғысчабыс отха. Суғның хайнирын сағыпчабыс. Итті суғ хайнабаанда тӱзірбинчебіс кӧдеске, суға. Амды пістің суғ хайнабысханда, піс андар салчабыс хой идін. Итті хайнап чатхан суға салза, кӧбік чох полча, мӱн сіліг полча, паза ит табырах пыс парча. Че, ам хайназын, тустирбіс соонаң. Так. Пістің мӱн хайнапча, пір часча, халды пызырғаға ещё ӱр нимес. Чарым час, алай 40 минута. Мӱні мына прай тосхымнығ полыбыстыр. Ещё чарым часча пызыр, аннаң арты пір часча пыс парған, тус салчабыс, тустапчабыс. Вот. Кӧдес пістің улуғ. Анаң арты тус пір самнахча. Толдыра нимес. Хайназын чарым час пазынаң. Тимде полар. Амды мына ӱгре пыс парды. Хара мӱн адалча. Хара мӱн пызырылча. Суғ, ит, тус. Паза ниме салылбинча. Я. Мӱн урчабыс мына. Иді пыс парды, сығарыбыстыбыс, кӧрінче прай пызығ. А мында мӱнге хоза чарапча саларға сметен, муксун, чеснок, тус. Хоза кемге хайди киректең тустаан ма алай чох па, мына хара мӱн. Пу адалча хара мӱн. Мының алнындағы пістің тадарлар, пістің ӧбекелерібіс піди азыранҷаң полтырлар. Пу хайда даа кӱстіг чиис.